Halo teman-teman, balik lagi di channel Gitar One. Kali ini saya akan memberikan tutorial lagu yang berjudul I Miss You But I Hate You dari Slank. Oke. Jadi kita akan belajar dari pola strumming-nya dulu. Lagu ini dimainkan dengan nada dasar D mayor. Kita belajar pola strumming-nya dulu. Yang pertama, strumming down. Setelah itu up. Setelah itu deep note. Teknik memukul ke bagian hole, bagian lubang gitarnya. Down, up, deep note. Seperti itu. Terus kita mulai dengan melodi temanya. Melodi temanya dimulai dari senar nomor 1 fret 2. Terus senar nomor 1 fret 3. Jadi di hammer on. Dipetik lagi. Nah, jadi setelah itu loncat ke senar nomor 3. Open string, hammer on ke fret 2. Seperti itu. Nah, setelah itu dikombinasikan dengan posisi chord standar. Nah, jadi sembari kita strumming down, kita tangan kiri kita menyusul dengan hammer on ke fret 3. Seperti itu. Nah, dan pas posisi strumming ke atas, up, kembali membunyikan melodi di nada fis fret 2. Senar 1. Nah, setelah itu yang posisi melodi kedua tadi, senar nomor 3 open string. Ini dipetik hanya satu nada aja. Seperti itu. Lalu di strumming down lagi. Seperti itu. Saya ulang pelan-pelan. Oke. Lalu yang sesi 2 di chordnya pindah ke A mayor. Di A mayor tema melodinya hanya simple. Jadi senar nomor 2 fret 2 di slide ke fret 3, lalu di slide mundur lagi ke asalnya. Saya ulang pelan-pelan dari awal. Nah, seperti itu. Oke, saya ulang sekali lagi. Sekarang saya mainkan secara on tempo. Nah, nanti teman-teman tinggal membiasakan strumming seperti ini saja. Jadi barangkali nggak langsung bisa, cuman nanti pasti adaptasi dulu. Jadi kita menyesuaikan sesuai posisi senarnya juga, gitu. Selamat mencoba.